Madame, Monsieur, bonjour sur vous. L'heure de flash d'information, ravi de vous retrouver. Et pour commencer, le ministre burkinabé de la fonction publique, Mathias Traoré, a, dans un message à l'occasion de la journée mondiale contre le travail des enfants, célébrée aujourd'hui même 12 juin, dans son message, le ministre a d'abord rappelé que cette année, la journée se déroule dans un contexte marqué par la crise sécuritaire au Burkina Faso. Mathias Traoré a salué dans son message la résilience du peuple burkinabé et rendu hommage au FDS et au VDP. Le thème retenu de cette année, les progrès sont visibles, mais il reste beaucoup à faire, accélérons nos efforts, appelant ainsi les États à redoubler d'efforts pour éliminer le travail des enfants en cohérence avec les objectifs de développement durable. Le Burkina Faso, lui, a déjà réalisé plusieurs avancées selon le ministre Mathias Traoré. Il appelle donc à intensifier les efforts pour protéger les enfants. Pour terminer, le ministre en charge du travail burkinabé appelle à des réflexions collectives pour bâtir un Burkina Faso sans travail des enfants, où chaque enfant peut rêver et apprendre librement. Et cette fois-ci, c'est le ministre des Ressources animales et halieutiques, à travers ses différentes directions techniques, qui a mené le mercredi 11 juin 2025 une campagne de sensibilisation à Ouagadougou. L'objectif était surtout d'identifier les unités de production et de commercialisation d'aliments à bétail et de transformation de lait, puis de sensibiliser au respect des normes sanitaires et réglementaires. Le capitaine vétérinaire Aboubakar Nakro, dans sa tournée, a invité les différents services à éviter l'installation anarchique, ce qu'il a déploré dans cette tournée, et invité les promoteurs à se rapprocher des services techniques de l'établissement et de l'ensemble du territoire national afin de mener à bien leur mission. Et pour terminer sa mission, il a été en collaboration avec les directions de production animale et du centre de la production de l'aviculture. À la fin de cette tournée, il a invité les différents producteurs d'aliments à bétail à se conformer au règlement de l'État afin d'éviter d'éventuels incidents. Et la Direction générale de la police nationale informe que 121 motos à deux roues volées puis retrouvées lors des opérations de sécurisation seront remis, dont restituées. Ainsi, les victimes de vol sont invitées à se présenter à la police de la place 2 le samedi 14 juin à 9h, au lundi 16 juin à 16h, munis de la carte grise, du reçu de l'achat ou du récépissé de déclaration de perte ou de vol, afin d'identifier et procéder à la récupération de l'engin. Et c'est tout pour ce flash d'information. Tout de suite, la version en mooré. 7 TV yɛdba post la wʋsgo tɩ ba koesa wakat la woto tɩ lem paam taaba pipi na wilga yãmb tɩ Burkina Faso me tɩ ning sẽn geta nug tʋʋma yelle ad yibeoog daara sẽn tʋm ne rũndã sẽn yaa wakat noa rãmb sẽn yãke n na n zabd ne kamba tʋʋma yelle yɩ wakat Burkina Faso ministra sẽn zẽga koeese pipi b koeesã pʋga ministre Mathias Traoré la bãmb n get Burkina Faso nu tʋʋma yelle b kell n pẽga sã ne Burkina bɛɛmbã sẽn tar nidg pãng wakat kãngã na yel tɩ laafɩ lebgã ba yira. Mathias Traoré kell n kẽnga taoor b koeesã pʋgẽ n pẽg sodaasa la VDP rãmbã sẽn be zabla kãngã pʋgẽ wakat kãngã wotone wã b wilgame tɩ rõnda yʋʋmda na yɩl tɩ b tõog zab ne kamba tʋʋma koɛɛ ning sẽn be be ne tɩ b tikna sõse yaa me tɩ b getame tɩ nin-buiidã sɩ tara nid pãng sẽn na yɩl n tõog n gɩdg tɩ b ra modg kom-bõonegã kẽes tʋʋmã pʋgẽ la segrame tɩ leb n nidg pãng n paase yaa koe-kãngã la b na n tik rõnda yʋʋmda n tõoge n zabe tɩ ãn dũniyã pʋga bɩ b ra le modg sã ne kom-bõonegã sẽn na pa tar wala tʋʋm pʋgẽ kẽes wa n kẽes tʋʋmã ye b leb n kẽnga taoor wilgi tɩ Burkina Faso kaan wã yẽ nidg pãng modgame tɩ kom-bõonegã yʋʋm sẽn na pa tab wala modg kẽes tʋʋm bɛda pʋgẽ wã b pa modgdba la bũmb sẽn be mam ket n zẽkda koɛɛga n kod Burkina Faso nin-buiidã tɩ lagem taab yamba yembr sũurã yembre n tõog n gɩd kambã ne tʋʋm ninsã b sẽn na pa tar tɩ bala yaa rũndã kamba la beo tẽngã metba wakat kãngã na n kelengã taoore tɩ sã ne ministre ninga sẽn geta sã n yaa ne gʋʋlgã yelle ade bõmb lagm yi wotone na n kaag n ges neb na ninsam rũnnã rũnnã sẽn koosd sã ne rũmsã rɩɩba t'a tɩ aliment à bétail wã b gilgrã pʋga b sɩd mikame tɩ nebã lagmame n maan wa l'usine bõonse n maan sã ne rũmsã rɩɩba la b pa tũ wala soa ninsa leta wa sẽn gãnega ye yaa rẽ n so tɩ d sã n ge wa capitaine Aboubakar Nakro sẽn yaa vétérinaire tɩ rũmsã logtre b kẽnga taoor b kell n wilga gilgrã pʋgã bala tɩ wakat kãngã segrame tɩ ned fãa tõog lagm tũ leta wa sẽn gãneg tõod ninsã tɩ yõsemda wa zĩnda pʋgẽ lell sẽn na yelme tɩ tɩɛɛda fãa lell sẽn na yel tɩ fãa me tõoge n kẽ wilgame tɩ sẽn wa n pa tara vẽenem a tõe n lagm n kolga sã ne ministère ning sẽn geta gʋʋlgã yelle n paam kɩba ye sẽn kẽ ne tʋʋm bãmba siglg wɛɛngẽ dɩl yaa woto tɩ b kell n pẽgda la wilgdẽ tɩ bãmb mi tẽedame tɩ neb ninsã sẽn tʋm ne tʋʋm kãngã na n yaa wʋndba lagm n kolge tɩ b tõog zĩndi n sõs ne taabã. Wakat kãng tɩ yaa police national la n wilgdi tɩ bõe sẽn na n ta wala bãmb koabg la 11 n da meneme tɩ bõmb me lagm gilgrã pʋga b lebgame n lagma rees-reese yaa rẽ so tɩ wilg ne tɩ b na n paka sore tɩ ned fãa tõog n lagm n kolg n gese la sora pakrã me yaa na n sɩnga juin kiu rasem 14 tɩ samedi wã n tɩ tã lundi wã kiu rasem 15 zabr wakata anaase. Wilgame tɩ na yɩlẽ tɩ fo wa tõog tɩ yaa fo motɛɛra rɩl fo wa ne motɛɛra sebre pa rebi sebr ning sẽn wilgda tɩ yaa fo n so motɛɛra n leb n paase bũn ning fãa sẽn tõe n kɩte tɩ vẽenem kõ tɩ yaa fo la motɛɛra soab n wa wilgi la yaool n tõog n paam n deege. Saban TV get bat pus la bar kusgo kibaw sẽn da be nugẽ wakat kãngã la d woto tɩ dɩk n pʋ ne yãmba barka.